Oke guys, mancing di muara ini ya, hasilnya alhamdulillah. Nah ini hasilnya, nah kakap 1, kerapu 1, sama sembilang yang agak besar 1, terus yang lainnya runcahan. Alhamdulillah ada hasil, dibawa pulang. Ini mantap kakapnya, ada kerapunya juga. Oke, jangan lupa dukungannya untuk channel Arif Ulame. Yang sudah mendukung saya ucapkan terima kasih, yang belum mari dukung agar saya tetap semangat mancingnya. Oke, terima kasih.